Lok ma pire tek pi Acholi. Buk pa latit lok, cura adek tyen acel nio i aboro, waco ni, For everything there is a season, and a time for every matter under the heaven. Ci miko ducu ma timme i lobo-ni weng tye ki karene. Kare me koko, kare me kuc, kare me nyero, kare me koko, kare me tic, kare me yweyo. Ci miniko ducu, kare me nywal, kare pe be me nywal, kare me anywa, kare ma pe be kibinywari iye. Ecclesiastes cura adek tyen adek acel oyo aboro. Atye ki gen omera ma peya adok lapeny, atye ki gen ni wa en gin ma kilwongo ni balalo-ni kargi bene obugik. Wa jo ma tamo ni gin tye tala ki jing-ngi kargi bene obubino. An amito awac kit man, Lubanga oketo wan lumembers me parliament me Acholi, parliament me aparacel, local government me aparacel, lower cells of leadership me aparacel, ki wun eni ya lwak eni weng kare eni mwaka alip aryo ki pyeraryo adek-ki ki tyen lok mo. Ento pe wan dano me acel ma kicako nywalo Acholi ki i komgi. Pe wan dano me acel ma watye ka yelle me tyeko peko mubino i Acholi. Jami mapol mubedo tye i Acholi ma lutela me Acholi i kare ma onongo gitye ni gutiyo kit ma gutiyo kwede gutyeko bedo maber. An dong apenye weko cawa okene ka odiyowa wa i mego Lucy kete lega. Ma Lucy gulego cito wa i rii kec cawa okene gujonyoko wa ki rii kec wa i leg pi Acholi ka komi tum wek otum moko. Padi onen ka iweyo olegi ca oke dok liwi cam oko. Kun dong iweyo obed i fasting. Apenyi ni cen ango mupoto i Acholi kare wa en ma watye iye ni? Kit cen ango mupoto i kin wa macalo wan Acholi? Ma inongo wa ngat ma be pe ngeyo kit Acholi ocakke kwede. Pe ingeyo wa ngo ma tye ka timme Acholi? Mujenye waco odii ka cako jenye me me jenyo kore ni gin marac ma tye i Acholi ber mukato kakare ko. Ang miyo lwak bene dong oye ni dong ber. Ineno ce wa i man eni itye ka dange pi ciling adi? Nongo pe amito bolo labol-li bedo wa jo moni ma ka gitye i distrit ci nguwero ngulega ento dok gang buto kec. Puk cawa aparacel bedo a dok gange cawa apar me me cawa angwen me dyewor dong dek pe wa i otte. Cen ango ma tye i Acholi i wange eni? Nen ba Willie Marks. Atye rok mukene bene onyewa mukato. Tye rok mukene ma ngene ki nyewa mukato kare. Pi miyowa macalo Acholi. O i koma gin dok okwero tic woko. Pien gin mo keken ma dong balle ki onyweri acol nongo balalo owila awila. Wan macalo lutela Acholi mukene omyero wakwa kica bot Acholi. Lutela mukene ma tye i Acholi kany, ko kicime acima i tic, ko kicoye acoya i tic, ko kiyere ayera i tic, omyero wakwa kica bot Acholi macalo Acholi. Pien Lubanga oketowa ni omyero wabed tar, wacimigi yo me kwo. Ento watye ka tero Acholi i ngom ma tye ki okuto, i ngom ma tye ki tye ki apwa, i ngom mupong ki daba. Watye ka rwako Acholi i kin got ma wa kara pa Acholi obudoko tek. Ci ber myero kipwoyi iye. Myero Acholi odong ci nga ngati ber mada, ngati ber mada. Acholi. Kumbri dong wan lamembers me parliament dong wakati en. Wakati en i ayom ni ma wacito ma nen piny ru watye lukwena pa Yecu kikome dano 12. 12. It's prophetic. Ka Lubanga dong oye ni acul oywe ki lukwenane 12 mua ki i paliament eni ba, acwiny dong kor oywe ni caka ki lokwa ma watye ka lokone eni. Be wamoko amoka macalo members me Acholi Parliamentary Group ni wabitiyo kacel i tela pa akol labongo apokapoka mo keken i kinwa macalo members me parliament. Wa i woto ni akol tye i anyim, wan ducu warye i nge akol ni ruu lawang acel. Wek kinen ka ma cwiny romo cito iye. Gin man kene ma cwero cwinya loyo ducu lukakana, kaka acwiny luwota. Aye ni en, wan atye ka eni, nongo jo mukene tye ka goyo plan ni wayet jo eni nining, watim ngo me poko jo eni nining. Cwinya waco bedo wa bedo wa i tuko ca ma kare ca wan watuko ki i gang kwan ni, wan i paco nen wakwano laliya. En tye i kilac abicel, an atye i kilac adek. Lutinga ki lela me cako ki bunga tyen me kelo laliya kenyo. Tye tuko moni kiwaco ni didila ye cogo, didila ye cogo, ala kati kwe kati kany. Nongo kimako cing moko ngat acel ma kiwaco latal-li tye i dyere. Ci dano mako cing kiringo kiringo, bino waco kat ki i komi kenyo, pe kato pien ni imako cingi itudo oko matek. En wan lomeme ma parliament otudo cingwa ni didila ye cogo ko. Tye jo mukene ma tye ka yenyo ni watong cing jo-ni ki panga. Wabok cingi ki lukile ki latong wek okwer jo-ni cingi ocotoko wek lajok okat ki i kinwa. Lokka me agikki. I kare ma Balalo ocito i Tecu, nga mubedo lawiye, lawi lwenye? Lamony. Lamony mubedo RDC, mutelo wi Arrow Boys, Honourable Minister Musa Ecwero. Owaco lutuwa wacitu. Eni dong obino oko wacitu. Anga muloko? Anga mucukogi? Jo-nu oa. Jo-nu obino i lango botwa kany, jirani wa kany. Lango tur dogi kacel, labongo neno dini, labongo neno kala kom dano, labongo neno ni ngati bor, ngati cek, ko ngati ko lego nining, labongo neno pati. So botwa ni is it a question of leadership? Cen ma tye i Acholi ni pe angeyo cene ki ryemo ki kwene oweko obino opoto kany ma mito dong Lucy gi dong oto oko ki lega. Lucy dong oto oko ki lega. En botwa ka eni aye dong dong mito igoyo i komwa wa i two ma gilwongo ni two Lubanga kun two Lubanga pe ni to ngut woko dong kweci kweci. En ma botwa ni. Awaco nino ca kany ka wiya po. Dodona, dok alwonge tin. Jo-ni en ma wan atye ka tuko kedgi atuka-ni, ma wan atye ka tuko kedgi atuka-ni. Obedo wai stories ca ba weche lok alyeci ma kot tye ka cwer kit man. Kot aye dong ocako cwer ber i ca me story na ni. I kare mo ma kot tye ka cwer ki pee ci lyec tye i dye tim ka ma ot pe iye. Ci lyec owaco, Nongo ot mo ma titidi tye kenyo, apwoyo tye iye ki litine. Ni apwoyo an ba, ginira malac eni, ka an kot opudo matek tutwal, gin inekako. Wek an koma mukene weng caka ki aruko obed kede wa i kom ima dong obed woko, ento en gin ite ni kene obed i odi kenyo. Wek pe ato. Ka iparo pira, ada apwoyo konya. Apwoyo wan ka dong atimo ngo? In dong itye en wan lee acel, ket wii-ni dong kany wek pe dong ito. Kot omedde. Lyec dok ia woma, aruki eno ka pe aruko odonyo ba, an dong ato oko kany. Wek aruka keken dong omedde. Aruko odonyo i ot apwoyo. Kot omedde ki pee, kot omedde ki pee. Penyo wa inen duda-ni dong pwoyo, in dong ikonya oko me kicelu. Duda eni keken. Ka dong iweko pee dok omedo igoyo ni apwoyo, dong wato weng pien an ka apoto i wii in dong pe ibikwo, wato weng i ot kany. Apwoyo orwako lyec orwako dude i ot, tyene ki weng i ot. Apwoyo dong wa ka yweyo dong pe, apwoyo dong okato woko pee dong oneko apwoyo woko. Lyec odong i ot apwoyo. Gin ma obitimme i Acholi eno. Alright.